ayinukwazi ude uvove uzivonyoza nje uzenza izibazana of the year awukabi naye nomntana lo let alone awunaye nomntana oyikwekwe. Hey, I'm imagining man xa ndilila izibazana loo nyaka ndiphuma Facebook no TikTok sendigqibile ufunde tertiary nditshatile ndinonyana nditriva ukutriva ke sana kukuba nenkqubela ndihambela phambili Ukutriva ncim ucinga ilula na wena loo nto khawugqiba isikolo eziqala mfondini first team first. Oh wena Tsolwana ke ndisisingesana sakho singekhoyo ithi kalo le nto mfondini first things first man. Tsotsozi uthini na Asika loo nto yiyo ndandidlala irabhi kaloku mna ndiqhelele ne-first team. Hey yintoni wandijonga nonkqubela? Awusazibambi isolo nje Tsolwana ebethunana bekungemandi ke khona ngalo December Yo bekumandi. yo ingeyomigidi andiyityanga inyama Oyeke le nyama. engamahlabazibazana he qha ndihlutshwa yile nto mani soloko kukho abakhwethu aba-5 Ekeleyo. kunyanzelekile na guys uba usoloko kusifiwe. Hayi hey nkulu ayi wetshwa inxaniswa ke ngekwinqwele khawugale lapha Tsotso man. Kaloku ingumdliva ityala fleece mfondini nyama edala. Kule ufaka abakhwetha ke le ndaba yokufa abakhetha umthetho karhulumente wephondo ke ucace gca uthi ikwekwe ena 18 years akumelanga uba yoluswe. Kwaye ke xa iza koluka kufuneka ihlolo lesebe lezempilo ukuba isempilweni na kwaye kumele nabaye makoluke. Kufuneka ke umntana ajongwe aphiwe nentwanana yamanzi ukwenzela umzimba lo ubesemandleni. Amakhankathe kufuneka abe nendlela oziphatha aziphathe kakuhle. Kwaye notata omntana aziphixe ithuba loba ayalale nasebakhwethini okanye kungenjalo ke indoda endala yekhaya kufuneka yenze kanjalo nayo. Kodwa ke thina abahlali ufika singayinanzi yonke loo nto. Konakale ke ngoku sibe kule meko sikuyo. Yho hayi unyanisile unqwele yazi iyaxaka ke into yokuba ibe kwasitha aba bangalixabisanga isiko lethu lolwaluko. Iwesi sophule nomthetho lo karhulumente oncedisana nokuba ulwaluko lube nesidima phofu. Asisekho. Xa lingaxatyiswa sithi sizokhala xa sijongelwe phantsi zezinye izizwe. Hey, you know what? Ngaske uPremier Oscar Mabuyane aphinda ichaphazele ke lento kwintetho yakhe kwiSOPA. Le iza kuba se-provincial legislature eBhisho kungeentsuku zatywala. ISOPA ke kanene state of the province address ke leyo ndinixelele kulapho ke uDiyaza ukuthi dakanca umgama ohanjwe ngurhulumente ekuhambiseni inkonzo eluntwini ukuza kuthi ga ngoku apho ke aza kuchaza ngempumelelo ndinixelela ngemiceli-mngeni nezicwangciso ezakulandelwa ke ngurhulumente ukubheka phambili ukuqubisana nemingeni nokuqhubela phambili uphuhliso lephondo. Hayi ndiqhwabeleni izandla nditye yonke le. Hayi nditye yonke le. Hey, talking about impumelelo, i-successes ke ukutsho. Kodwa noma singakhala mani phana phaya, masiyithetheni inyani xa kufuneka ithethiwe. Ikhona inkqubela apha ephondweni. I feel we are ithini kanene kwazela gama lakho likhulu ubukhe walithetha. Ukutriva. I feel like we are thriving. Oh yes, girl. Watsho unonkqubela. Qops! Esithi ikhona inkqubelo. Thrive! Yes. Yeah, man, I feel Silipondo, we are starting to thrive to a certain extent, ne? Injalo, Eastern Cape, the time to thrive thrive is now. Uyayiva ke ngoku. Mna ke ndingungwele ndithela ngam ke ngoku. Andifuna ungatsho. Ongasekhoyo wayelwela amalungelo abantu ngexesha le-apartheid. uBishop Desmond Tutu sekhe wathi Ichophulo omkhulu. Give praise where praise is deserved. Hayi masivumeni madoda. Kwi-last term bekwakhiwe 106 yonke yezikolo. Wow. Kanti bendingayazi ukuba kwi-E27 yonke ezo zikolo yakhiwe nje ngo-2025. Hayibo. Hey. Kuphinde ke zibe yi-235 ezinye ezilungiswe ngelaa xesha lalantlekelo ye-disaster
ibiyenzeke phe eMthatha naseDumo Bethuna. ngonyaka nje omnye Ah, thetha unyaka omnye uyasebenza lo rhulumente. That's amazing. hey hayi madoda masithetheni inyani kusetyenziwe ngake sigcine ke sisantya sihamba ngaso apha kule Eastern Cape yethu and ke batsho ke bathi Eastern Cape the time to drive is now Na. Hey, uyabona ke zintsha zonke ezindaba apha kum ndiyaqala uziva mna. Hayi, yho, andothuka. Nihleka ntoni na nina? Hey wena, khawucime lo mculo. Undijonga ntoni wena? Qhuma eso spin and nani man. Yiyekene nalento yokuthetha ngale disaster. Bendisele ndisithi le nkanyamba selisifikele nathi apha. Ayiwanda sakuyibona njani xa sele igaleleke nyani ke ngoku le disaster. Yo, I wonder too, hey. hey wancuma nqunqu uyayazi le nthethwa apha Basike bawandarisha. Yo. Hey. awubaxelele kaloku Kaloku ndakhe ndeva enye interview eTVini nelinye igosa eliphezulu kurhulumente walapha eEastern Cape. Lisithi kufuneka kuqala uzimamele kakuhle indaba ku-TV okanye ereyidweni nezilumkiso kanti eziphuma kurhulumente. Hleze zichaze ngesitomo esikhulu esingaphaya komlinganiselo. Khawuqhube Nqobsi. Hayi mameleni ireydo kaloku kuthiwa kaloku emveni koko qhagamshelana noceba wewadi yakho ubuze ke ngokuba akukho amalungiselelo enziweyo na ukukhawulelana naloo meko. Okanye ke ufowunele i-disaster management yalapha e-Eastern Cape kamasipala oku uve imiyalelo ephuma apho kuba kufuneke wenze ntoni na ke wena yabo. Okay. Makes sense. Yeah. oh hayi ke qunqu bendicinga uzawuthetha nale yokuba ke abantu bayalela uba noko mabangakhi kwiindawo eziphezulu Winjalo. urhulumente uneendawo ke azibekayo athi abantu mabakhe kwiindawo ezisemthethweni imigomo karhulumente ke leyo mhlambi ke naloo ndawo ke ingasezantsi igutyungele lula nangamanzi okanye ibe phezulu abahlali ke babe licham lemimoya evuthuza ngamandla Yo. yonakalise Yo. nto ke kuthiwa ke umhlaba ke uyathestwa kujongwa into bulungele nayo into ba abantu bakhe nakuwe ungenzeka ke nale mihlaba isithetha ngayo kukho mhlambi nemibhobho ehamba ngaphantsi emikhulu nto leyo ke inothi xa inogqabhuka usuke kube konakale Yo. usuke unabele noqaqaqa ungakhange uzicwanise nento zakho uzavantsi Yo. Yo. Yambikeleyo. Ndiyayiva leyo ngqwele. Ubukhe wathetha nangezikolo ezakhiweyo? Hey. Uyibonile iSothoza Senior Secondary School eNgcobo? Utsalwa bubuhle begate yakhona. Ungene yadini. Ayintle iyawuza. Jonga ungene ngaphakathi ke ngoku. I-laboratories ze-science, i-computer, ndibala ntoni na? Hayi kodwa And impuma sesinye koloni sana. sezikolo zase-Eastern Cape esisoloko sipaselwa ngo-100%. Shini bethuna. Hayi, that is so Ndiyanqinelana nani nyani kuzo zonke izinto nizithethayo kuba ziyinyani. Qha ke ngoku, iwari yam ukuphoswa zeza posts zakwa-health ebezininzi ngolwahlobo. Thixo wam, ukuba ndandinyamezela esikolweni ngekungenje ngendiphaa nam ngoku phakathi kwabagqirha, iinesi, ii-emergency professionals neza-IT technicians. Hayi ke Uyaqesha mos bendizongena zwapha kwaza data capturers. thina tsotso funde Nini naleyo? Thini ekuqaleni kwalo nyaka lo 2026 yinto yangoku lena. That's Saphoswa right. njani? Ndiyakhumbula ndizibone ephepheni ezo post last year. The future looks bright for us mos. See youth. Nditsho thina ke nto zanyamezela isikolo. Ungandilinge wena kwazi, ungangilinge undilinge. Hayi khawume wena Tsolwane. Awusekho excited nje wena kwazi. Watsho wanendawo eziwujayivelayo nalomculo. Yes, ndiza kuthina. Ndithi sonke. Eastern Cape. hey the time is right now
Ubusazi na kulo nyaka ka-2026 kwisebe lezempilo sele kuqeshwe malunga nama-2,000 lwabasebenzi abaquka amagosa aseziofisini, oogqirha nabongikazi. Ukanti ingaphaya kwe-81 million randi imali echithwe ekuqesheni abasebenzi abajongene ne-HIV and AIDS, STIs ne-TB nabaqalela umsebenzi ngoDisemba wonyaka ophelileyo. Olu nyathelo lungenzame zokuvala isikhewu esashiywa kukurhoxiswa kwesibonelelo esivela kwilizwe laseMelika, i-USAID. Eli bali beniliphathelwe ngurhulumente we-Eastern Cape okhokhelwa yinkulu-baphathiswa uLubabalo Oscar Mabuyane. Eastern Cape, home of legends.